Аҟәа амшын аԥшаҳәа унықәымԥшыкәа аусура узлалагари? Афымца дәыӷба Диоскуриа аԥылара аамҭа ааиаанӡа Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи, Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои, Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрбеи, Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Ешбеи, Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делбеи аԥшаҳәахьы имҩахыҵит. Еицырдыруа аҭоурыхтә каҳуажәырҭаҿы акаҳуа агьама рбеит. Сергеи Кириенко акаҳуажәырҭа аҭааҩцәа аԥсшәа реиҳәеит, ирыдиныҳәалеит аџьеи ааԥынреи рымшныҳәа. Аԥшәмацәа рысас гәыкала дрыдыркылеит. 1 мая я маленьким ребёнком был, в мае проходил. Я рад, что такого президента имеем, таких людей имеем. Шәыԥсадгьыл шәагымзааит, шәыжәлар шәрыгымло Анцәа иҟаиҵааит. Я рад вас видеть. Спасибо. Анаҩс, иара абраҟа, Аҟәатәи амшын аԥшаҳәа ахаҿра излаҟоу аасҭа аиӷьтәразы ишьҭырхыз апроект иалацәажәеит. Аиҭашьақәыргыларатә проект зныԥшуа аинформациа кыдҩыларатә ҭӡы жәлар зегьы ирбаратәы аԥшаҳәаҿы аԥҵаразы еиқәшаҳаҭны аӡбамҭа рыдыркылеит. Спасибо. Аԥшәмацәеи асасцәеи апроект иалацәажәауа амшын аԥшаҳәа иқәланы, аԥсабара аԥшӡара иамҽханакуа аԥшаҳәа ҭырҵаауан, рымҩаҿы ирԥылоз ақалақьуаа гәардала ирызнеиуан. Амшын аԥшаҳәаҿы заамҭа зхызгоз абзиараз ҳәа нараҳәаны, аделегациа дәықәлеит аихамҩахь, афымца дәыӷба Диоскуриа аԥыларазы. Харантәила иҟаԥшьӡа, сахьала иҩычаны Аҟәатәи авокзал иаадгылоит жәларбжьаратәи афымца дәыӷба Диоскуриа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи, Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои афымца дәыӷба иҭаланы аиҿкаашьа гәарҭеит, абраҟа адәыӷба иазкыз шәахаакгьы рызҳәан. Ну что с девчонкою такое станется? Вагончик тронется, вагончик тронется, вагончик тронется, вагончик тронется, перрон останется. Спасибо. Мҵәыжәҩада иԥыруа, Диоскуриа захьӡу афымца дәыӷба иаанагеит раԥхьатәи аԥшьаҩцәа. Аринахыс адәыӷба лассы-лассы Аҟәатәи адәыӷбатә аанҿасырҭаҿы иаҳԥылалоит. Уи иаанагаз аԥшьаҩцәа шәаҳәарылеи кәашарылеи ирԥылеит аԥсуаа, уи адагьы ашәҭқәа рыманы иаҳзааит. Афымца дәыӷба Диоскуриа аара аҳаҭыр азы еиҿкааз акультуратә программа аадыртит ақәра нҵыра ду заҭәашьоу абыргцәа рхор Нарҭаа. Афымца дәыӷба аҩныҵҟа зегь рыла еиқәшәоуп, икнаҳауп архьшәашәагақәа. Уҭел агәы тәазар, уигьы аԥсы ахьахоуҵаша аҭыԥгьы еиҿкаауп. Ари аҩыза адәыӷбала уаауазар, абилеҭ ахә 360 мааҭ аҟынтәи иалагоит. Адәыӷба Аҟәеи Сириуси мышкахьы ҩынтә ирыбжьыслоит. Ауаа ирыхәо ҟалааит, зегьы рзын иԥшӡахо, ихаахо Анцәа иҟаиҵааит, нас ари ауаа рзоуп изаауа, иара рыхәааит, амала абри аостановкақәа иамоу маҷуп, ирацәаны иҟалааит ақыҭақәа инхо рзын. И абри аелектричка аанцара аус зуан после войны, нас ҳамҩақәа ҽеиӡамызт, егьи имаҷ. Ажәакала, шәгәы иазымычҳакәа шәдәылҵит. Аиеи, нас уи, нас абра сынхон, нас лабаҟа, абри аауеит анырҳәа, нас, убриоуп, убри аныҟала, ақыҭаҵәҟьа иаанҿасны, ауаа шьҭыхны ирго аԥахьа еиԥш ишыҟаз. Уи, нас, ари ԥшь-вагонкгьы маҷхап, уи даҽа ԥшьба-цаҭагьы ҟалоит, ирԥшаауеит, ауаа ирыхәо ҟалааит, убриоуп самое главное. Даара ҳзеигәырӷьаро ус ҟалеит иахьа, ибзиоуп, иахьааз адәыӷба, зегьы еигәырӷьоит, ажәлар еизеит, гәырӷьароуп, амра каххаа иԥхо, иаргьы игәазырҳагахо иахьааз, ажәлар зегьы ҳаигәырӷьоит. Абас Аԥсны жәлар зеигәырӷьара Аԥсынра ирацәаны иҟалааит ахҭысқәа. Иахьа аеропортгьы аадыртуеит, аригь хҭыс дууп. Абри аҩыза агәырӷьарақәа ҳҿар, ахаанхо еизҳауа ҳҿар Аԥсны аҭынчра ҟало, Аԥсны жәлар еизҳауа агәабзиара агәамч рыманы Анцәа иҟаиҵа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа адинамикатә ҟазшьа аманы аҿиара амҩа ишану. Адәыӷба ааиреи аҳаирплан атәареи уи арҵабыргуеит ҳәа азгәеиҭеит Ахада. Наши взаимоотношения получили особый импульс. Я уверен, что реализация такого рода проектов направлена на улучшение качества жизни граждан нашей страны. И в этой связи всё, что делается во взаимодействии с нашими российскими коллегами, направлено на улучшение взаимодействия, в том числе и в таких стратегических направлениях, как инфраструктурное развитие, значит, социальное обеспечение граждан нашей страны. Это целый комплекс, ряд вопросов, которые придают особый импульс нашим взаимоотношениям. Афымца дәыӷба Диоскуриа Шәача иҟоу Имеретиатәи акурорт аҟынтәи Аҟәанӡа амҩа иқәхалоит хсааҭки бжаки. Ԥшь-вагонк рыла ишьақәгылоу афымца дәыӷба иаабац адәыӷбақәа раасҭа акырынтә аныҟәашәа ласуп. Уи алагьы амҩа ақәхара аамҭа аркьаҿуеит. Вы помните, это было поручение президента России Владимира Владимировича Путина по итогам встречи с президентом Абхазии Бадра Зурабовичем. Было принято несколько решений. И мне кажется, очень важно, что вот то, о чём договорились руководители двух стран, точно день в день было обещание, что 1 мая в праздник пойдёт новая электричка Имеретинская долина, Сириус, Сухум. Эта электричка пришла. Ну и, знаете, хочу сказать огромные слова благодарности руководству Российских железных дорог. Они получили поручение президента России, ну и выполнили его не просто в срок и добросовестно, а, что называется, превосходя ожидания, потому что такой красивой электрички в России больше нет. Афымца дәыӷба Аҟәа иааӡаанӡа адәыӷбатәи аанҿасырҭақәа рҿы аантәы иаақәгылоит. Зныкала 400 рҟынӡа аԥсшьаҩцәа аанагар алшоит. Адәыӷба ахьӡ Диоскуриеи адәахьы излаҩычоу асахьақәеи аԥсуа ган аԥшьгарала акәын ишеиқәыршәаз. Убри аус ҟаларатәы, апроект аус ауратәы, аиашазы, иҟаҳҵаз, иадаҳулаз аихамҩа рацәаӡоуп, иахәҭаз зегьы аҭыԥаҿ иааганы, еиҿкааны, ишахәҭоу еиԥш, нас ҩынтә-хынтә абра иара апоезд бжьысны, еиҭах иагу ибжьоу гәаҭаны, абас зегьы еиҿкааны ианыҟаҳҵоуп аамышьҭахь, иахьа абри иааратәы ҭагылазаашьа аныҟала. Афымца дәыӷба Диоскуриа шьҭарнахыс ҳалаԥш ҳәааҿы иҟазаауеит, абжьы ақалақьуаа ирылаҩлоит, мҩамш Диоскуриа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.